L'extraordinaire voyage de Noir Nuage de David Broman, lu par Marianne Lorger. Il était une fois deux nuages. L'un était blanc et l'autre était noir. Le noir s'appelait Noir Nuage et le blanc s'appelait Nuage Blanc. Ils habitaient tous deux dans le bout de ciel qui se trouvait juste au-dessus d'un petit bois que tout le monde appelait la forêt. Nuage Blanc et Noir Nuage étaient amis. Ils étaient même les plus grands amis du monde. Tous les jours, ils jouaient ensemble dans le ciel. À quoi jouaient-ils ? Eh bien, à toutes sortes de jeux, mais leur jeu préféré consistait à piéger les oiseaux dans leurs touffes nuageuses. À ce jeu-là, parfois, c'était Noir Nuage qui était le plus fort, parce que quand il réussissait à en piéger un, l'oiseau ne voyait plus rien du tout, tellement il y faisait sombre et ne trouvait plus le chemin pour sortir. Parfois le plus fort était Nuage Blanc, parce qu'il était habile pour se cacher dans un coin de ciel et piéger les oiseaux par surprise. Évidemment, aucun de ces deux nuages n'était méchant. Alors, après avoir bien ri à étourdir ainsi un oiseau, il le laissait repartir, en prenant soin de bien lui indiquer le chemin de sa maison. J'ai dit qu'ils s'entendaient bien, et c'est vrai. Mais sur une chose, ils n'étaient jamais d'accord. De son côté, Nuage Blanc avait toujours envie de partir, voyager, découvrir les couleurs du ciel caché derrière l'horizon, aller saluer les nuages qui vivaient au-dessus des autres terres et des océans. Il ne tenait jamais en place. Il n'arrêtait pas d'essayer de convaincre son ami de partir en voyage avec lui. Pour Noir Nuage, c'était tout le contraire. Tout ce qu'il voulait, lui, c'était rester dans son coin de ciel au-dessus de la forêt, bien confortablement, et profiter du plaisir d'être simplement là, où il était né et avait grandi. Autant Nuage Blanc adorait voyager, autant Noir Nuage adorait ne pas voyager. Tu imagines bien alors que de temps en temps, il y avait des disputes entre les deux amis. Ah oui, des disputes, il y en avait. Surtout lorsque Nuage Blanc se décidait à aller jouer, par exemple, dans le ciel d'Angleterre et que, comme d'habitude, Noir Nuage voulait rester chez lui. De temps en temps, leur dispute était tellement forte qu'elle devenait des orages, avec des vrais coups de tonnerre et même des éclairs qui illuminaient plus que le soleil et qui faisaient trembler tous les oiseaux du ciel. Comme le temps passe partout, et même dans le ciel au-dessus des terres, le temps est aussi passé dans le ciel au-dessus de la forêt. Et même si nos deux nuages restaient toujours de grands amis, ils se disputaient de plus en plus, toujours pour la même raison,
et leurs disputes occasionnaient des orages de plus en plus violents, jusqu'au jour où une toute grosse dispute arriva. Et quand je dis grosse dispute, je dis grosse dispute. Ils se disputaient si fort, ils déclenchèrent un tel orage avec des éclairs, des coups de tonnerre et des vents d'une telle force que presque tous les arbres du petit bois furent déracinés. En tout cas, pas un seul ne resta intact. La forêt fut totalement détruite, au point que les gens vivant sur la terre durent changer le nom du petit bois. Et c'est ainsi que la forêt fut appelée la forêt déracinée. Encore très en colère, mais honteux quand même d'avoir transformé la forêt en une forêt déracinée, les deux amis ont boudé toute la journée suivante. Mais bouder ne change rien. Alors, le lendemain, Nuage Blanc a fait ses bagages. Il a dit à son ami, « Eh bien, moi, je vais aller faire un grand voyage à travers le monde, et tant pis pour toi. » Et son ami lui a répondu, « Pars si tu veux. Moi, je resterai bien confortablement ici et je jouerai sans toi avec les oiseaux au-dessus de la forêt déracinée, et tant pis pour toi. » Et Noir Nuage regarda Nuage Blanc s'éloigner, puis disparaître derrière l'horizon, là où, chaque jour, le soleil se lève. Autant le dire tout de suite, le voyage de Nuage Blanc fut un voyage extraordinaire. Vraiment extraordinaire. Il a caressé les vagues de mer de toutes les couleurs, pris les vents au-dessus des plus beaux océans, glissé sur les glaciers des plus hautes chaînes de montagnes, rejoint les brumes des plus profondes vallées. Il a risqué de s'évaporer entièrement au-dessus d'un désert et a failli se figer en glace sur une banquise. Il s'est perdu dans une forêt 100 000 fois plus vaste que la forêt déracinée. Il a visité tant la plus grande ville de France que le plus petit village d'Ukraine, tant les minarets des mosquées du Maroc que les temples perchés à plus de 5000 mètres au Tibet, tant les pyramides d'Égypte que le Machu Picchu des Incas. Il a goûté au sable d'un désert de Libye, à des rizières du Vietnam et à une forêt tropicale du Congo. Il a embrumé des éléphants du Kenya, des vaches sacrées de l'Inde, des singes de Kabylie, des tigres du Cambodge et des serpents de Thaïlande. Il a bu des eaux de toutes les rivières d'Éthiopie, taquiné des pingouins du pôle Sud et dormi aux côtés de koalas d'Australie. En Chine, il a caressé des pandas. Dans les plaines de Mongolie, il a frôlé les chapeaux des bergers. En Nouvelle-Zélande, il a été pris en photo au-dessus d'une fougère géante. À Rio, il s'est empli des odeurs de café. À Shanghai, il s'est mesuré un gratte-ciel. À Saint-Pétersbourg, il a joué avec une poupée russe. À Londres, il s'est mêlé à une purée de pois pour pouvoir passer sous London Bridge. En survolant l'aéroport d'Atlanta,
il a été traversé par des centaines d'avions et, à New York, il a dépassé un taxi. Il a admiré les baleines au large des côtes du Chili. Il a caressé les cimes des séquoias géants de Californie. Il a créé de l'ombre pour un petit village perdu au Mexique. Il a soufflé dans les voiles d'un voilier perdu sur l'océan Atlantique, s'est reposé dans un œil de cyclone de l'océan Indien et a fait semblant de sortir d'un volcan au milieu de l'océan Pacifique. Quel voyage! Mais quel voyage extraordinaire que celui de Nuages blancs. Et puis, un jour, Nuages blanc s'est senti fatigué de voyager. Et son petit bout de ciel, au-dessus de la forêt déracinée, a commencé à lui manquer. Il a eu subitement une très forte envie de revoir son ami, Noir Nuage. Ah, il a même fini par devenir terriblement impatient de retrouver son ami d'enfance et de lui raconter tout ce qu'il avait fait, tout ce qu'il avait touché et vu et ressenti. Aussi, il était curieux de savoir ce que Noir Nuage avait fait pendant qu'il était parti. Il a donc décidé de rentrer chez lui. Et comme il était devenu un grand spécialiste pour aller partout très vite en sautant de vent en vent, il est arrivé rapidement dans son ciel, là où il était né. La première chose qu'il fit, en arrivant chez lui, fut de se mettre à la recherche de Noir Nuage. Il chercha partout, en haut et en bas, à gauche et à droite, un peu plus près et un peu plus loin, mais il ne trouva nulle part trace de son ami. Pourtant, c'est bien le ciel où nous avions l'habitude de jouer ensemble, se dit Nuage blanc. Noir Nuage était introuvable. Nuage blanc se mit alors à interroger les oiseaux des environs, ainsi que tous les nuages, même ceux qu'il ne connaissait pas. Tous lui donnèrent la même réponse. Noir Nuage, ça fait longtemps que je ne l'ai plus vu, celui-là. Êtes-vous sûr qu'il habite encore par ici? Peut-être a-t-il déménagé? Nuage blanc, perplexe, dit alors « Peut-être que lui aussi a finalement décidé de partir en voyage. Ah mais non, ce n'est pas possible. Non, pas Noir Nuage. Il aimait trop rester confortablement chez lui. » Il se mit alors à tourner en rond au-dessus de la forêt déracinée en attendant le retour de son ami. Et comme pour tout et partout, le temps est passé, et les saisons aussi. Rapidement, l'été est devenu l'automne et l'automne l'hiver. Et toujours aucune trace de Noir Nuage. Nuage blanc, à force de tourner continuellement en rond, devint de plus en plus lourd. Il commença alors à descendre du ciel et à se rapprocher du sol de la forêt déracinée. Alors que l'hiver
était bien installée et que les touffes de nuages blancs commençaient à frôler les branches nues des arbres déracinés, les autres nuages se mirent à lui dire « Fais attention, nuage blanc, tu te rapproches trop du sol, remonte dans le ciel là où est ta place. » Mais Nuage blanc ne prêta pas attention à ses conseils. Et suivant sa lourde tristesse, il continua à se laisser tomber, tomber, tomber vers le sol. Tellement préoccupé par sa crainte de ne plus jamais revoir son ami, il en arriva même à ne plus se souvenir de son beau voyage. Enfin, presque plus. Et puis, un jour, c'était un des premiers jours du printemps, alors qu'il ne se trouvait plus qu'à quelques centimètres du sol. Le soleil venait de se lever, et Nuage blanc entendit comme une petite voix toute frêle. « Bonjour » entendit le nuage. « Est-ce que c'est toi, Nuage blanc ?» Surpris, il chercha d'où venait cette petite voix. Il aperçut finalement, sortant du sol entre deux arbres déracinés, une petite feuille verte qui semblait tout juste sortir de terre. « C'est toi qui as parlé ?» demanda Nuage blanc à la petite pousse verte. « Oui, c'est moi » répondit Pousse verte de sa voix toute frêle. « Mais qu'est-ce que tu veux ?»« Je voudrais savoir si c'est toi, Nuage blanc. »« Oui, c'est moi. Mais comment sais-tu comment je m'appelle ? Je ne te connais pas, moi. » Pousse verte ne répondit pas tout de suite. Elle voulait être certaine que c'était bien le bon Nuage blanc. « C'est bien toi le nuage blanc qui a quitté le ciel au-dessus de cette forêt déracinée et qui a fait un voyage extraordinaire à travers le monde ? » « Oui, c'est bien moi, mais comment sais-tu tout ça, toi ?» Comme Pousse verte voulait être absolument certaine que c'était bien le nuage blanc qu'elle cherchait, elle demanda encore « C'est bien toi, alors, le nuage blanc qui était l'ami d'un certain Noir Nuage ?» « Oui, c'est bien moi. Noir Nuage est même mon meilleur ami. Mais je suis triste, car il est introuvable. Personne ne sait où il est. Mais toi, Pousse verte, comment sais-tu tout ça, alors que tu n'es qu'une toute petite pousse de rien du tout, qui vient seulement de sortir de terre ?» Pousse verte dit alors « Eh bien, Nuage blanc, je suis très contente de te rencontrer. Noir Nuage m'a raconté tant de belles choses sur toi que je voulais absolument sortir de terre avant les autres et prendre tranquillement le temps de te rencontrer et de t'écouter raconter ton voyage extraordinaire à travers le monde. Alors, raconte-moi vite tout avant que les autres n'arrivent. » Certes, cela faisait longtemps que Nuage blanc avait envie de raconter son voyage à quelqu'un. En plus, cette petite pousse verte semblait vraiment avoir envie de l'écouter. Toutefois, pour lui,
il y avait quelque chose de plus important. Ça me fera plaisir de te raconter mon voyage, mais d'abord, pourrais-tu me dire dans quel ciel habite aujourd'hui mon ami Noir Nuage? J'aimerais tant aller lui rendre visite. Là-dessus, Pouce Verte dit « Mais Noir Nuage n'est plus dans le ciel. Il est parti. Il est parti. Il est parti où? S'il te plaît, Pouce Verte, dis-moi où est parti Noir Nuage. Je suis un grand voyageur et je suis prêt à refaire le tour du ciel pour le retrouver. » Pouce Verte soupira. « Bon, d'accord. Je vais te raconter tout ce que je sais de ton ami. » Et Pouce Verte se mit à tout raconter. Peu après le départ de Nuage Blanc, Noir Nuage, se sentant seul, s'était mis à passer ses journées à tournoyer au-dessus de la forêt déracinée. Au fil des jours, des semaines et des mois, il était devenu très noir et lourd, si noir et si lourd qu'il avait commencé à se rapprocher du sol. Un jour, à sa surprise, une goutte d'eau était sortie de lui. Une belle goutte d'eau. Elle était tombée sur le sol de la forêt déracinée, juste entre deux arbres couchés. Le sol, qui avait justement soif, dit alors « quelle bonne goutte d'eau! Je n'ai jamais rien bu d'aussi bon. » Écoute, Noir Nuage, je vois que tu es bien noir et bien lourd, et donc bien rempli d'eau. Ne pourrais-tu pas m'arroser un peu de tes succulentes gouttes? Ça me ferait du bien, et ça ferait aussi du bien à toutes les petites pousses vertes qui s'impatientent au fond de moi. Si tu m'arroses bien, ces petites pousses vertes pourront sortir de terre, naître au monde, et enfin commencer à remplacer les arbres que toi et Nuage Blanc avez déracinés avec votre bête dispute. Ayant écouté le sol attentivement, Noir Nuage s'était mis à réfléchir. D'un côté, il avait envie de rester dans son ciel pour accueillir Nuage Blanc à son retour. D'un autre côté, ça l'ennuyait d'attendre et de tourner en rond. Aussi, il aimait beaucoup cette idée d'arroser le sol pour amener la forêt déracinée à se réparer et à redevenir la forêt. Il s'était rendu compte que s'il pouvait aider à y faire repousser les arbres, ce serait bien pour tout le monde, pour le sol, pour la forêt, peut-être même pour son ami Nuage Blanc, qui à son retour serait bien content de découvrir le petit bois tout neuf. Alors, Noir Nuage avait répondu au sol « D'accord, je vais t'arroser. » Et il s'était mis à pleuvoir sur la forêt déracinée. Il avait d'abord plu une petite goutte qui ressemblait à un
petit pipi d'oiseau, puis 2 grosses gouttes d'eau, puis des centaines, puis des gouttes par milliers, par millions. Toute la nuit, il avait plu, arrosant abondamment la forêt déracinée. Et c'est comme ça que Noir Nuage avait rempli le sol de sa pluie. Pour le sol, cette eau était un pur bonheur, et pendant qu'il se remplissait de ce bonheur, il ne cessait de murmurer « Mon beau Noir Nuage, merci !» À ce moment, Nuage Blanc interrompit Pouce Verte. « Mais où est Noir Nuage maintenant ? Mon ami me manque beaucoup, alors dis-moi où il est. » La petite Pouce, dans un soupir, lui répondit « Ah, ça, cette nuit-là, Noir Nuage a tellement plu qu'il s'est complètement transformé en pluie et a disparu avec ses gouttes dans le sol de la forêt déracinée. » Mais comment peux-tu savoir cela, toi ? Comment peux-tu en être certaine ? Toi qui n'es qu'une petite pousse verte née d'aujourd'hui même. Tu n'as même pas connu Noir Nuage, dit Nuage Blanc. Pouce Verte dit, avec un sourire dans sa voix, « Comment je sais tout ça ? Eh bien, le sol de cette forêt a, ma foi, très bonne mémoire, et il est encore plein des gouttes de pluie, des millions de gouttes de ton ami, et sois certain que Noir Nuage se trouve dans chacune d'elles, ce qui fait que chacune contient toute l'histoire de ton ami. Et moi, petite pousse verte de rien du tout, pour sortir du sol comme tu me vois aujourd'hui, j'en ai bu des gouttes versées par Noir Nuage, et crois-moi, j'en bois encore, même en ce moment. Et chaque goutte que je bois me raconte la même histoire, celle que je viens de te raconter, celle de ton merveilleux ami, Noir Nuage. Finalement, quand je te parle là maintenant, c'est un peu Noir Nuage qui te parle aussi, même s'il a disparu. Même s'il a disparu du ciel depuis bien longtemps. Peut-être même que je connais Noir Nuage mieux que toi. Après un long silence, Pouce Verte ajouta, « Nuage Blanc, je comprends ta tristesse. Je comprends que tu veuilles revoir ton ami Noir Nuage comme il était avant. Mais c'est impossible. Bon, je dois te laisser maintenant, car j'ai encore beaucoup à pousser. » Et là-dessus, Pouce Verte se tait et se remet à pousser. Nuage Blanc, se rendant compte qu'il ne reverra plus Noir Nuage, tombe, et tombe encore plus bas, dans la tristesse jusqu'au ras du sol. La nuit venue, il s'endort près de Pouce Verte, qui continue à pousser tout doucement sans faire de bruit. Le lendemain matin, Nuage Blanc est réveillé par plein de petites voix frêles. « Bonjour, est-ce bien toi, Nuage Blanc ?» demande une voix frêle venant de la gauche. « Bonjour, est-ce bien toi, Nuage Blanc ?» demande une frêle voix venant de la droite. « Bonjour, est-ce bien toi, Nuage Blanc ?» demandent des centaines de voix frêles venant d'un peu partout. Nuage Blanc, se réveillant alors complètement, ouvre les yeux et voit 10, 20, 100, 200 pousses vertes toutes sorties du sol pendant la nuit. Là,
il a conscience que, comme sa copine pousse verte, elles sont toutes emplies de son ami. Et en effet, comme une seule voix, les pousses vertes se mettent à murmurer en chœur. Nous sommes infiniment heureuses d'enfin te rencontrer, nuage blanc, car nous avons un message pour toi, de la part de ton ami, noir nuage. Ce matin de printemps, écoutant les petites pousses vertes partager avec lui la belle histoire de Noir Nuage, Nuage Blanc se remplit de joie, alors qu'il se rend compte que son ami est à son tour en train de faire un voyage, un extraordinaire voyage.